jotono borno nugiman khana borni performance robo narok nukha taute buksong वो फाइनल घड़ी पे हम आ चुके हैं और इस बार बहुत ही कठिन सिचुएशन से हम लोगों को गुजारना पड़ा क्योंकि जो रिजल्ट्स हैं उसमें टाई आ गए हैं खरोक्थाम नो सेम नंबर बाय मार्किंग खाइजामा बागै Sini beskango by Khoroktham extra finalist hisabe sing mane Nangkha tin norok belai ke sakno yapar sugui luku beskango norni talent strongno norok phonokha abo haikeno sini luku rock sini audience rock sini Tipra Idol season 1 on night on rock Norok jotono o resap kereng rong no norok sini narakana tini borok semi finalist piaba tini ni yagulo norok tai 7 jona no norok nugui mannai as a finalist a finalist rong ni bumo tabok norok ni beskango tubui tongo results ani beskango tabo yapar jagnai very crucial very emotional situation tabo tamne henba sini je beleka hambai sini judges ni bukhaktike kaisa ani yago sokpaika envelope norni results norni lifeline norni results Norno phunungnai norok busuk jora sakao kawi thangmano tinini o result nongni future sinai fiaba tini je yakare ma thangnai norni bagai taibo kuchu kotor engani serengnani tai sakno Amjo mungni bising tike sakawati sait langani jora kaham norno rewei dong takute bungso hai dingkai ang tinini je results nong ni beskango tubui tongo belai ke norok kaham resap nai rok ang sakbo norno bahike beskango tubui norno jotoni slai kereng kuk hanei finalist rohonai ba final round rohonai norni bungno saklainani ang sakbo kelijak pia puilani bumung ang paithakni bukhakti ke chengsinai nor jet joto ready tongbai nable khata baidi norni future tirini simino belai ke kusang kai sijak sinai Meheli Debarma nong ni beskango Meheli Debarma next nong ni beskango tubui tongo Priya Jamatia sing joto yapa korlen borne bagai please borno support khlailene abo haikeno next
Sushmita Deberma borni bagi phadi sing joto yapa khorop laine borok Khoroktham ni bisingo tai engkha mane borok ni markings soman soman khayei borok mankha now result nong ne baskango sana ni bagai ang thangai dongo abo angke Ishita Tripura next sini baskango phai dongo abo angke any guesses Tabuk te bohuk song. Nor ni buskango tabuk tubuy dong. Rupesh Deberma. Next. Nangkha kayo norok joto no sina. Nangkha kayo norok joto no saimanna sabong itong kana. No ni guesses correct panang itong kana. No ni guesses saya panang itong kana. Piaba all result kana oi. Nor joto no khasrang nai niang khakayo. Sing nungin hanai Rahel Koloy on the stage. And the last Bumung sini bersama. Takut tebo kusong. Sabono kibinai sabono kibia. Sini judges on the belake tough situation di basing tipano. Markings rana angka. The markings ramani yagolo Khoroktham ni tai angka. Tai mani yagolo. Tai baki 4 contestants from no. Borok obo haikeno sekangai tubuka. Boni bumungka. Basrang Deberma on the stage. Thank you so much. Takute bungsong padi sing nungin hanai sini Khoroktham contestant buskango padi naro. Borong ni outstanding performance sing tini nugui mankha. Borong ni je outstanding performance rono sing nukha. Sing jotono belai ke khatong khaja ke belai ke tong thoglai sing mobo masalai ka. Sing rubber sab laika khabi sing bising. Mui robo song laika, mai robo song laika. Baksa ka loop nangai bo sawi bo mosoyok jakha. Pia tinini je him lai thani wo competition ni round no हार जीत होते रहते हैं all the situation sing borok Khoroktham no sing mankha borok sing bai baksa final round sogiya angphano borok sing bai baksa final lo sogiya angi tongphano borno sing belaike khabai hambai maro tamni hinba borok belaike tough competition rakha tinini semi final round so borne bagi phadi sing joto yapa khor lane please over high situation hoitoba sini bagai belai kom no phayo belai kisi sano sing jora mano phiaba tinini bagai borni him thani borni tong thani bororok lukurok borno sini nai je borok top 10 ni bisingo semi finalist rokhnei borno sini mannai takte busong borni bumung
takuk kosujoy riang bukuk mamita and bukuk sarati koloi sung borne bagai one last time tewi sign high sung joto yapa korlen please hambai pading kai sung borno sung tinini bagai sung borno belai khani mokol ni mukti galai phano sung borno yakari rohna nangkha phiaba kha bai thai kri takute bogsong borno sung sini narakha kubun jorao sung borno angsiu borok samung go nangai